contento, awe bo mester sa nos a duna uitslag na nos examenkandidaten den un ambiente unico manera nos di Filomena ta hacia semper tur aña y ya nos ta contento cu e resultado mirando cu e tabata un aña bastante challenging y tambe bo sa cu cada generacion di mucha cu nos haya ta otro. Y pero nos muchanan nos ta stima nan un mundo y awe nos ta contento cu esnan cu a logra y esnan cu no a logra ainda tambe cu ainda tin chance pa nan no perde e speransa pasobra nos ta ekinan pa guia nan pa yuda nan pa asina cu pronto nan tambe por logra. Dus ta un ambiente ameno, celebracion cu famia, coleganan. Esaki ta ya culminacion di aña escolar y semper nos ta look forward e momento aki cu hopi hopi ansioso. Trata aki di cuanto klas y e resultado den porcentahe? Nos ta trata akinan di tres klas di examen, anto nos tin 77% den e prome tanda, di cual ainda nuebe alumno por slag den e di dos tanda. Nos tin un kandidat di 56 alumno ku a slag awe. E anunsio di e prome studiante nos ta bira emoshonal un tiki p'e pasobra ta trata di alumno Judson Vrolijk. Judson ta na interná na Medisch Instituut na Rotterdam bringando ku su malesa, pero asina mes riba distansia i nos a logra. Danki ku koperashon di Examenbureau, danki ku koperashon di Arubahuis, tambe di Minister di Edukashon akinan ku a hasi tur posibel pa asina Judson por a tuma su eksamennan na Hulanda. Danki na inspektora tambe ku a yuda nos i Judson a neem af den un solo biaha su eksamennan i a logra ku un bunita cijferlijst ke men sigur un momento speshal un alumno Ku un perseveransia i un gana asina grandi, tantu pa bida pero tambe pa su estudio i tabata ègt un momento awe pa nos a dun'é su spotlight tan meresí. Nos nos ta admir'é hopi. Pabien pabien Judson, bo ta amazing. Korekto, e alumnonan aki tambe ta a drenta na e aña ei, despues na mart covid a dal, dus nan a pasa den e periodo ei, e promé di dos aña tambe den e parti di covid ku ta ta pisá. Pes, pues, bo ta bo ta ripará tambe na e generashon ku nos ta haña na skol kada biaha bo sa tin tin algu diferente, pero sigur alumnonan ku ta sumamente kreativo i alumnonan ku tin hopi futuro ariba hopi ramonan i manera nos skol ta konosí pa traha trata riba e talento di nos muchanan den kualkier área pa buska oportunidatnan pa yuda nan i nos ta kontento ku e 77% ku nos tin den e promé tanda. Tiki ménos, tiki mas ku aña pasá? E ta un tiki ménos ku aña pasá, pero tur aña e ta fluktua. Tin bo tin un aña ku ta mas, bo tin un aña ku ta ménos. Pero ainda despues di e di dos tanda e tin chèns di hisa pa 84, 85%. Sí, bo sa tur aña e ta un e ta un vibe, no? Nos ta pensa, oke, kon nos ta bai hasi nos diploma e e uitslag, no? Kon nos ta bai hasi el? Anto un kolega a bisa, ey, mi la wak un di e envelop antes, ègt e style bieu. Mi bisa, ey, esei lo ta un tema leuk. Dus ora nan a trese pa mi, mi ta manera, ey, go ahead. Dus nos a bai hasi esaki kreatif, buska danki na Post Aruba ku tambe a yuda ku material i na e team kompleto di Filomena College Mavo ku a hasi atrobe un aña eksitoso. Anto ya, na un forma úniko atrobe nos a trese esaki padilanti pa nos muchanan, nan famia. Bo mes por a mak mei euforia, bo a yega nèt pa mak mei euforia di ora nan ta habri envelop, nan ta haya nan potrèt adje den bistí ku nan toga kaba esei ke vengo na slag. Danki na jufrou Joan, mi moet ègt duna un èkstra danki i tambe na jufrou Noraima ku a hasi tur esaki posibel i tur esnan ku a yuda, pasobra sin nan ayudo Esaki no ta un one woman show, esaki ta un team completo cu ta carga e scol como un famia cu ta e famia di Filomena. Pa final di palabra motivacion pa esunnan cu ainda falta cu por hale toch? Wak, pabien na esnan cu a hale awor aki nan e prome tanda, cora cu esaki ta djis un stap mas pa bo por sigui pa futuro. Mi ta bisa tur mi alumnonan semper, sigui bay pa bo soñonan, pa con grandi cu nan por ta. Mas grandi e ta, mas e spantá bo, mas bon e ta. I tambe na esnan ku no a logra den e promé tanda, ku tin ainda oportunidat pa di dos tanda, hasi boso bèst, prepará boso mes bon pa esaki, sigur boso lo logra. I esnan ku no logra e aña aki, bo por logra otro aña. Pasobra no tur hende ta yega mesun momento, pero sigur tin un kaminda pa tur hende, tur hende por yega i por logra nan metanan. Ke men nunka, nunka give up, pasobra kada un di nos lo haña nos kaminda.